اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه. Lheueh masa 23 thon buet Saidina Abu Bakar, buet Saidina Utsman, buet Saidina Umar 10 thon, buet Saidina Utsman 13 thon. Keumudian ngon peue geupeutheun agama kareuna ka jeuet keu ureuëng Islam dum ngon peundidikan, ngon meurunoe. Ngon nyoe han gadôh agama, nyang ngon nyoe seulamat. Boh geutanyoe na pakat beumalém mandum? Pakat. Ya. Nyan na neuteulah lé buet nyan. Rot ringang sang teulah beutôi. Hana. Ya. Ureuëng agam kiban na teulah ngon jaweueb lah balon, ya. Hana. Pakiban lôn peugah nyoe, beuet bandum beumalém. Nyoe dum ureuëng, atau saboh desa saboh, saboh desa saboh, ban saboh Aceh beujeuet tageujak beubeuet, beuteudong dayah. Nyan han gadôh agama. Nyoe droe-droe neuh mandum, nyoe, meunyoe insya Allah, meunyoe mantong ulôn, lôn bi dayah saboh-saboh. Beuet malém sigoe. Nyan rata ban saboh tu u Takengon ban saboh nyan, tapeugét dayah sigoe. Ya. Na galak, kan? Nyan, ban saboh nyan. Eh? Nyan, ban. Beuet ya kira-kira lagoe. Eh? Rata teumpat tatu dayah. Nyan, ngon nyan kuat agama han gadôh. Nyan. Nyan lagée nyang meupeugah peue kon. Ka nyan neuseumike droeneuh, ya? Nyan. Lôn peugah sikrek teuk jeuet. Nyan. Agama woe keu Rasulullah 1500 han trok. 1500 han trok. Nyoe thon nyoe padum? 1441. Meunyoe trok 1500, padum thon teuk? Padum? 59. Nyang geupeugah lé Rasulullah han trok. Tuan ka hana ban keu han trok, kan barang nyan 30 thon teuk kadang nyan keunan. Nyan sekitar bék hana meutuléh atra nyan, sekitar tapeugah. Ya, karena hana soe tujuan kiamat nyoe, Israfil sendiri neuyue sangkakala hana neutujan, hana geubri thée lé Allah. Cuman neupeugah Nabi tanda. Salah saboh tanda nyang kuat, nyang paleng terakhir, treun Nabi Isa serta Imam Mahdi. Watée troh Nabi Isa membasmikan palang salib dan Yahudi. Geupoh bui ngon asée. Nyan, le hadis-hadis nyan pembela Rasulullah, Nabiullah Isa ngon Imam Mahdi. Ngon meunyoe göt takeubah, barang 70 thon teuk, kadang 7 thon teuk, ka trok ureuëng nyan. Soe baréh seupan nyang sebar agama? Geutanyoe ureuëng beuet. Meunyoe ka teudong agama, jeuet keu pimpinan nyang awak hana beuet. Han jeuet. Ya. Kiamat nyoe hana soe tujan. Lagée watée tsunami. Na peungumuman nyoe siuroe Jumat ukeue tsunami? Hana. Nyan, singoh uroe nyoe bunoe uroe Natal, singoh ka thon tsunami. Dah tanggal 26. Nyan keuh meunan geuyue sangkakala hana peungumuman. Cuma, ata nyang paleng teurakhir tanda troh Nabi Isa. Ya. Tanda nyang paleng teurakhir geukirém lé Allah Nabi Isa serta Imam Mahdi. Teukeudi ka kirém, meunyoe geutanyoe na tameurunoe agama, soe nyang barisan depan? Ureuëng beuet. Ya. Nyan jeuet geutanyoe beuet yakin-yakin ngon tatem beuet keudroe ateueh seulamat, ureuëng laén pih bisa seulamat ngon tatem seumeubeuet. Pangkat nyang paleng tinggi geuboh lé Allah rasul. Di bawah rasul ulama. Hana di ateueh nyan. Pangkat nyang paleng tinggi Rasulullah, Nabi. Di bawah Nabi, ulama. Nyang kheun ulama geujaweueb masalah ngon punya dalil. Keu dalil jih ayat, hadis, ijma, qiyas, istishab. Jadi nyoe lé geutanyoe jeuet beuet beuyakin-yakin, supaya watée peuratoran dunia ka reuloh, soe sibagai baréh depan di ateueh meunyoe teukeudi ka ngon ban saboh bumoe ka ureuëng Islam. Soe nyang meunjadi pimpinan? Ureuëng nyang beuet ka além. Nyan lam kawan geutanyoe na payah geusok dada, seukira droe ku pusat ngon jih, yakin lôn beuet. Lé Nabi Isa, lé Nabi Mahdi ka geupakée droe ku. Droe ka keutinggi-tinggi, hana rapu, hana beuet. Nya. Jinoe hana yakin tabeuet, hana punya tujuan. Ka keuh teutrok Nabi Isa, trok Imam Mahdi, ka keuh jeuet keu ureuëng tinggi-tinggi. Meunyoe na yakin tabeuet, kan hana meunan, kan? Meunan cit ngon yakin tabeuet, trok bak raseuki geupeumudah lé Allah. Nyang geutanyoe yakin tabeuet, trok bak raseuki geupeumudah lé Allah. Jadi, meunyoe meunan, meungon além, nyoe kheueh lagée ka meuatoh nyang nan jaga watée beuyakin, beuyakin mulang, beuna keusabaran. Kiban keusabaran, ban uroe nyoe hana mangat teungoh mampu, ka hai lé dong. Pakon hai nyoe ék beuet teungku, bungkôk masén bunoe. Bék meunan, bah that bungkôk masén bu ngon bu jak inoe teungoh geutuka lé Allah. Asai buet beuyakin-yakin. Nyan rata gurée seumeubeuet bak that takalon jinoe geuh mantong ka lheueh buhuk geuh lagée, ka lagée lheueh lam ie, lam lhée glang lam uroe tarek. Ya. Tapi balah keusabaran geugantoe lé Allah segala hal. Nan kalon geutanyoe lôn awai. Nyan na tinggai roh jinoe. Neukalon teuntèe lôn nyang cuih, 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 cuih. Inoe lôn angén leudeueng sigoe Jumat, na tiep lôn goe tiep Jumat di lôn. Beungoh di acara di trok keunoe, poh galom seupôt ka trok misa keudeh. Nyan. Pakriban bui nyan teujalan. Nyan, cuih, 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 cuih. Ngat, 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 ngat. Hana lé nyan poh 5 nyan poh 6. Ka trok keudeh. Nyan. Jadi, bèk tapike kana mantong awai kon hana. Nya. Jadi, meunyoe meunan nyoe keuh beuyakin-yakin tabeuet. Kiban geukheun lé Imam Syafi'i, "Taghrub anil autani khamsu fawaida, tafarruhamun waqtisabu ma'isyatin." Tafarruhamun waqtisabu ma'isyatin. Meuranto bak tanoh ié, tuntut tinggi hai syedara. Meuranto nyan le faidah, meurumpok disinan limong peukara. Meuranto maksud jak beuet. Bèk sinan beutôi neupike jak keudeh Malaysia, jak laén, jak beuet maksud meuranto nyan. Meuranto nyan limong faidah. Peurtama pun hilang dukaan. Keudua, peuncarian mudah tamita, mita rezeki mudah. Keulhèe ileumèe, keupeuet meurumpok adat, adab. Keulimong, sahabat nyang teucinta. Nyang keulimong meuteumé ngon. Tatiek ngon di gampông nyang padum-padum droe nyan, meuteumé ngon seutia jinoe watèe tameurumpok disinoe, walaupun hana sigoe meurumpok, pat meurumpok di Medan, Teungku pane lôn di Aceh. Pat tinggai, lôn jak beuet di Paya Pasi. Oh, lôn Paya Pasi tiep awai. Padahai nyan meurumpok, inoe hana meurumpok. Tapi cukup seutia nyan ngon nyang lagèe nyan. Batat beusinoe hana sigoe meurumpok, hana sigoe tabeuet, peue lom nyang sigoe tabeuet. Jeuet meunan, di tanyoe beuyakin-yakin ngon tabeuet nyoe, di donya jeuet keu ureueng teuhoreumat, akhirat meuteumeung syeuruga. Teuma bak tabeuet nyoe hék bacut. Tamulang. Tapi soe hék ngon troyong di masa sahabat. Masa sahabat geukeumiet treun Quran, geukeumiet hadis Rasulullah. Dan nyan troyong cri takue ngon ulèe. Jeuet kadang-kadang na troyong bacut nyoe bèk jeuet keu hal, troyong jameun jih ban. Nyan ban geusebarkan Islam. Watèe ka hana lé nyan, nyoe keuh ngon beuet. Nyan, meunyoe droeneuh saba, ék beuet beuyakin, ka trok watèe piôh, ha, lôn mita dayah keu droeneuh, insya Allah. Na galak keumalée? Galak. Nyan meunan. Geutanyoe ban malém, iteupeue lé ureueng geutanyoe beuhana péng sajan teuh. Heh? Kalon batèe tabeuet, iteupeue lé ureueng gampông nyan Teungku Agam nyan nyang geujak beuet. Nyan péng ngon seulili seuruné hana. Nyan geupantô nyoe meunan. Kiban geupeugah cara, Teungku, Teungku langkah u rumoh teuk. Ka teulangkah. Geubri bu. Meunyoe watée padé ka geujok zakeuet meuseunalih meudua nalih. Atau di watée laén, yah geubri bu, geupupah pajoh bak geuteungoh. Sigoe pajoh bu ongkoh jih trok 100 ribée. Ya, meunyoe hana teutem jeuet na upah item pupah pajoh bu bak geutanyoe. Ha, tapi mantap jeuet nyang meunan. Kaseb ureuëng sigi ngon pajoh-pajoh bu mantong jipupah pajoh. Kan meunyoe di uroe dapat ipupah pajoh, padum kaji kah? Ka 200. Jadi, nyang nyan hana taharab keunan, tapi nyang tapeugah hikmah jih di donya nyang meunan geupeumudah hal lé Allah. Gohlom akhirat. Kemudian, lheueh tabeuet nyoe kadang-kadang ngon gét tapeumeu'en beuet, ladôm jeuet hana trok bak além, jeuet keu ureuëng kaya. Ladôm trok bak ureuëng além, ka leubeh lom. Ladôm hana malém, nyoe ureuëng kaya. Kiban cara jeuet ureuëng kaya, nyang hana trok hana gét malém, nyoe ureuëng kaya geupuwoe gampông, geumeukat. Nyang siat ka jaya, almarhum Teungku Zakaria Toko Abi Langén. Jiba barang, igob lakée boh keupila nyan, han jiputang. Di gobnyan jitiek ju nam boh guni, hana péng dah, kan péng lakée nyan kat ju. Peue sabab? Ka ituri ureuëng beuet. Di ureuëng nyang lakée boh keupila han ibi, karena alasan dirông péng gob nyan cok Teungku. Nyan geumeukat geucakô bina beuitem utang, ha? Di ureuëng beuet lagée lôn peugah Teungku Zakaria bunoe, han geucok. Hana péng Teungku, teunan jok. Duek ju na boh guni, sabab gobnyan hana geulakée. Jibangkok masen, di keudè radeh geucok 5 kilo. Geulakée meusiplôh, hana péng. Ka meunan ilôn barang gob lôn ba Teungku. Eunteuk peue lôn jok keu keudeh meunyoe hana neujok jinoe. Trok bak keudè ureuëng beuet, itiek ju igob 5 kilo lakée, lakée mutang, hana. Trok bak keudè nyoe, itiek ju 20 kilo. Hai le that. Hai meunyoe hana pih ka keutinggai. Pakon jeuet peuutang lagée nyan? Jijok meudayang. Karena ureuëng beuet jiteupeue. Jeuet ureuëng tem beuet, nyang peutama meunyoe gét tatem beuet, jeuet keu ureuëng além. Teukeudi hana nyang ka tem tabeuet hana jeuet keu ureuëng além, keu kaya pih mudah that jeuet. Jadi, tapeuseb nyoe nyan kheueh bék tuwoe beumeupeue faedah beuet, beuyakin teuh tabeuet. Ya. Barangkasoe galak keu donya deungon iéleumé. Barangkasoe galak keu akhirat deungon iéleumé. Barangkasoe harab keu bandua deungon iéleumé. Nyoe teungoh tanyoe nyang mandum teungoh watée beuet. Watée tabeuet mangat malém, beurayeuk harab beuleu lakée bak Allah. Nyan geubri malém nyan. Nyang tanyoe beurayeuk harab. Pakon ladôm hana iéleumé, hana harab keunan iéleumé, ka keuh salah droe. Ya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ويقينا صادقا وغنى عن الناس. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعطنا رزقا جديدا وعمرا طويلا ومالا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.